baksa borok ba o mangple nogui belake kha khamjakna baksa borok ba o mangple nogui belake jolijakna baksa borok ba o mangple nogui belake monaina khapangni kising ang tini narokno okok sanani muchungma ke omo haisi obo kuno politics khayei bujago hinei hinmani ya tini kok bro kok no rumani scribe ma sinai hinei kaisa movement education movement khlaithani si obo mangple joto kasawai phayo ang asai phemini tabuk no omo haije nogo education movement khlaithani wo tini police rok bai bujakmani hapangni je sep je manya ngai tong tong mane aboni bagai belake wana ma singsa tamni bagai tini omo haike bunana na kha belake kha khamjak nai kok sing tiprasa ngai o hani busang ngai chungtini mungsa jaga chugliya sini kok bro kok mani kok sing kamawi thangnani ingkha sing kok simsi kok brok sawai tongo fia suitani hingke sing bangla bai sing wan sogoi mano kwbangma borok no bangla bai sika hingke tamo ongnai hinai fia bangla bai sitani sini sakao belake problem phayo tei mani kok brok kamawi thangai mano abono tui no belake kirijagai TISF brok tini movement khlai tongo kwbangma borok no sawi manya TISF ni full from Tamo Tripura Indigenous Student Federation hini hinjago brok ni bisingti je kwbangma student rok je rungsrung thani problem ngai tongmano joto brok ni bisingti tuiduli samung tangjago fia miani salo 14 tarik sal mari belake sal kotor pati oi thangmarok jung joto no sawi mankana kwbangma tiprasa rok no sak duku manka kwbangma borok no hamya klaikha khapangni kising ang abono okok no sanani muchungo jung tiprasa ngai jung mungsa jaga chugliya amo haike je jung khibui teni jaka Tripura hastini hapangbai aboni bagino jung tabuk belake kothokai jung wan sukthai tongo tamni hinke sini mani kok brok jung bujuk sakao tlangai manya hinke thinango nini ani busarok future ni je student rok kwbangma no kamawi thangmanai hamya lamao himbainai drugs tablet chanai theibainai kwbangma tiprasa rok no hamyago klagui thangmano aboni bagino joto no je wan sukmani bisingti khlai TISF brok tini group kaisa khawai Tripura hastini borok rok no muthanani bagai choba khlai tongo nini ani bagai theiri oi tongo khapangni kising nang tabuk wan sukdi